di 123. Oke, sip. Nanti. Tapi HP-nya nggak bisa. Oh iya. Sini biar dari sini. Duduk. Duduk. Duduk cepat, itu udah mau masuk. Satu. Itu. Duduk dulu. Cepetan. Satu. Dua, tiga. 1, 2, 3. Oke, sip. Soalnya pendeta udah duduk. Bisa lari. Sedikit. Salam. Shalom. Jemaat Niuriata HKBP Bandung Rasok Bandung Riau Marta Dinata Hami Sian Parhalado Niuriata Mandok. Selamat hari Minggu ma dihita Sudena. Tarlumubi tamu nami naro mengebati huriaon ima Korama HKBP Sumedang. Padono nami ma selamat datang, selamat ma hari Minggu. Anggia ma akade puji-pujian na penang pasal temuna, gabe pasu-pasu mai dihita berkat bagi Tuhan. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu tri ni tatis hasitulu sadaun ni debata dengan topik manitikon tahun para sinerohaun sian Jehovah. Tapasada marohata di bagasa todina tabungotima tangiang na hohom.
Amen. Tapukama parmenggota marede mahita sia buku ede nomor 640 ayat sada saha rodi telu. Marhite-hite goarni debata ama, do goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do goarni todi parbadia, natu mo palangit do tanoon. Amen. Huida Tuhani huldu di atas habangsa na tibo jala marmulia, jala akarabu ni pahena, manggugi bahas juru, jongjong di atas suru-suruan serapin, jala masijuan mana sida songonon. Nabadia do Jehovah Sebaut. Guk hamulyaon na liat portibion. Haleluya. Martangiang mahita, ale debata situlusada, debata ama anak dohotod di parbadia, nama dok molia temahami tuho, ala di topa di palua jala di parbadia ho hami, hinohroni asi dot holong ni roham nagodangi, saya ramoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami di hasasuda ni bohal nami tuhara jaumu na di banoga jangi. Asa disi pujion nami ho marhite-hite roha dohot hatana ibaru. Amen. Siana
Tabegema pati ni debata na tersurat di Lukas 4 ayat 10 songonoma tersurat. Disuruh doahu mamaritahon tu akka na terhurung asa malua, tu akka na mapitung asa marnida, paluahon akka na ginosa-gosa mamaritahon taon para sinirohaon ni Tuhani. Ima sahakna atong ra mangidogogo mahita tutuhan debata laho mangulahosa. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hubar tupati mi. Amen. Tatopo ti madosa tanah kodangi tuhadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujo hami dogo armu nabadiai ala natar gogot hami marningot dosa nami. Saya marasi ni roha maho midahami. O Tuhan Yesus Kristus anak di debata nagabejolma ala ni hami. Namate jalana hesian namate, nama naik tuban wagijang doho mangodrihon hami, asiro ham di hami, saya patotong madi hami roha hamolateon tuho, otod di perbadia, pangampul di namarsak roha, pamalu masaluhut na bernit, binahan ni dosa nami, romaho mangingani hami, asa merlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni asi ni roha, saya unang tulak hami, sa tangihom mahami, ho ale debata, ama anak dohotod di perbadia. Amen. Tabegema hata baga-baga taringo tu hasesa ni dosata. Adong do dihita situa ni malim nasongoni, nahuldu di siamun ni bangsa ni hatogamon di Banua Gijang. Di bahani tarbain ibana do panguluhon ro di ujungna akka nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana toktong asa ditangyakon na sida. Asa nga po ma di debata na di Gijang. Amen. Tuhan Yesus
Hatani debata turpuk di Arminggon, tersurat di Roma 5 ayat sada sahat rodi ayat 5, tajahama margati soring ayat 5 non rakma hita menjaha. Parbue ini pamitorion nasian haporsiauni ayat sada. Asadung dipitori hita dalam haporsiaon mardame mahita dohot debata mar hite-hite tuhata Yesus Kristus. Laos marhite-hite bana dosaot masuk hita tu asini roha. Hajonjong ngata jamin yang persoalan. Jala tapahuto do dirita marmingon hasangakon debata na ita hirimi. Alai lumobisiani dope, ai hita halasod do nang akka hapursuhon. Ala taboto dihorhon ni hapursuhon ido habengeton ni roha. Jala dihorhon habengeton ni roha ido hatuaun. Jala hatawoni dang nakoron pakirimon. Rakmai tamajaha, alai dang namurak hita bahenon ni pakirimoni. Ala nunga di usehon tu bakasan rohata holong roha ni dibata marhite-hite ton di perbadia naun nilonai tu hita. Ima sahatna martua dohalak na tumangion hata ni dibata jala na upeotsa. Amen. Tidak kau maha porsiau tai, songonah tidak kuni dongata sa porsiau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea dilibata jahuwa, ido ama pargugu na suatu dusan, nato mo palangi tohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak dilibata jahuwa na sasadai, imana ni tubuon ni si Maria, naga pegabean sontot di perbadia, adoran sohabubuan, ido tuhata na tumau na bernit, di pahuman ni silatu, na mati terpajar do ibana di hau binar sidang, na tua tubanuturu kung ditanong, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manait di surgo Allah, ahumbuk siamun di debata jahuba, amanai pargugo na suatu dosani, di sima ibana paimolak sogo tutanoon, mangumi halak na mangulu go na mati. Au persea itot di perbadia, jal adong sada huria nabadia, huria hatau pada Kristen akan nabadia,
do diasesan di dosa, do dihataina mendok, mulak mangun sebut daging halak naung mate, do dia meruan nasora sudah. Amin. Di bumi dan di surga.
Huria na hinolongan itu ata Yesus Kristus, hujaha hamima tik-tikta di Minggu Trinitatis 15 Juni 2025 on. Parjolo, Partangiangan Daerah, Rabu 10 Juni 2025 pukul 10.00 WIB. Sada, daerah Sada, Manang daerah Riau Patra Komala. Nama Jabui Ima
keluarga Amang Nelson Manurung, Inang Betty Boru Panjaitan, Partangyangan Maringanan di Jalan Johar nomor 6. 2. Daerah Tolu, marang daerah Dago, nama Jabui ima keluarga Amang calon situa Bagaraja Sirait, Inang Yois Boru Silain. Partangyangan Maringan di ruang serbaguna lantai 2. Tolu, daerah Opat, marang Sarbuncip, nama Jabui ima keluarga Amang Firman Sibuea, Inang Herinka Boru Aruan. Partangyangan Maringanan di Kompleks Sarijadi, Blok 12 Romawi, Jalan Sarimanis nomor 6. Kamis 10 Juni 2025 pukul 10.00 WIB, Sada, Weekday 5, Manang Wik Malabar, nama Jabui ima keluarga Amang Perlando Lubis, Inang Elizabeth Boru Simanjuntak. Partangyangan Maringanan di ruang konsistori lantai Sada. 2. Daerah Onom, Bandung Selatan, nama Jabui ima keluarga Amang Edward Sirait, Inang Taruli Boru Pangaribuan. Partangyangan Maringanan di Komplek Taman Cibaduyut Indah, Blok CE nomor 2. Paduan, Parhusoran Parjamita Saresort HKBP Bandung Riau Marta Dinata. Di hari Minggu Saderion 15 Juni 2025 di Patupado Parhusoran Parjamita Saresort HKBP Bandung Riau Marta Dinata. Patuluhon Pangebation Huria. Di Parmingguan pukul 10.00 WIB Sadarion, Rodo mangebati huriata ima seksi amah HKBP Sumedang, Lao patu begehon kor jala ditamui seksi amah huriata. Dung sidung manjahatik ting ita pasahat do partikian tu parhalado HKBP Sumedang, Lao mangalehon panorangion. Mau liatema di pasat parhalado nang ruas HKBP Bandung di pangebation nang pakobasion nasida. Papaton pelian khusus. Di Parmingguan Sadarion, Papungu pelian khusus dohita Lao mangurupi pembangunan gereja dohot pelunasan lahan gereja HKBP Sumedang. Lasma rohata pasahatoni. Palimahon Konven Distrik. Di hari Senin 16 Juni 2025 pukul 10.00 WIB, Maringanan di HKBP Yogyakarta di Patupado Konven Distrik. Borhatdo sude padita sian huriata mandohoti konveni. Onopon partangyangan PPD HKBP Distrik 10 Walu Romawi Jabarteng Die. Di hari Rabu 10 Walu Juni 2025 pukul 8.30 WIB, Maringanan di HKBP Resort Purwakarta di Patupado Partangyangan PPD HKBP Distrik 10 Walu Jabarteng Die. Borhatdo seksi perempuan ni huriata mandohoti partangyangan ni uluhoni pendeta Albenar Silain sebagai koordinator PPD HKBP Distrik 10 Walu Jabarteng Die. Papituan Pesta Huria. Minggu Nanengro 22 Juni 2025 siala Pesta Huria Parmingguan di Huriata di Patupa Holland 2 sesi. Ima parhuriawan pukul 10.00 WIB, dohot pukul 10.00 WIB. Saunari tabegema video taringot tu Pesta Huriata. Bapak Ibu jemaat yang dikasihi Tuhan, saudara-saudara, simpatisan
Gereja HKBP Bandung, kami atas nama seluruh Pak Radio mengajak kita semua untuk berpartisipasi mendukung Pesta Mulia tahun 2025 sekaligus memperingati perayaan 90 tahun HKBP Bandung. Mari dengan sukacita memberikan yang terbaik dari segala berkat yang diberikan Tuhan kepada kita sebagai persembahan kita mensukseskan Pesta Mulia sekaligus ulang tahun ke-90 demi mendukung program dan kegiatan mulia kita. Adapun program-program dan kegiatan pesta akan disampaikan oleh Ketua Panitia. Kegiatan acara Pesta Mulia dan ulang tahun ke-90 HKBP Bandung meliputi ibadah syukur, pemberian ulos kepada jemaat yang berusia ke-70 tahun, penampilan kreasi khusus dari W, serta pemberian sanksi-sanksi oleh W, kategorial dan non-kategorial. Kami juga mengajak Natua kami lansia, Amang Minang, anak-anak kami, Naposto, remaja, serta sekolah minggu untuk berpartisipasi dalam pesta mulia serta pengumpulan dana yang akan dipergunakan untuk operasional gereja dan pelayanan gereja di tengah-tengah jemaat dan masyarakat melalui pemberian tok-tok PP, sumbangan sukarela, pembelian ulos, ayam pinada, dan kue ulang tahun, dan pembelian kupon dengan hadiah-hadiah yang sama. Sokonima tik-tik ta di bagasan mingguan tuhatama nama masu-masu. Saunari talion ma tikitu para halu kepe Sumadang, lau pasaton, tanorangyon. Shalom Mamanginang. Horas mari hita salutna. Madok mole atiru pe hita tutuhatta. Bisa lading gani basana totong hita bui marsaur ditikyor. Na totong marar sini roha bui hita merpungu iman memuji do pasangapon guar tuhatta dia pala ditikyor. Madok mole atiru hami totong imatu amang padita resort nami amang silain nang soni amang padita nang inang padita na adong di huriata di resoton nang soni di amang perhalado do inang perhalado nami suang soni ma dihamuna amang inang dohot anggina pinaribut ada orang sutor sok kami do biamang songon hazong yung namin di joloon perjolo majo jolo patadok kami diri nami songon perwakilan ni panitia sian huriata Pagaran HKBP Sumedang. Ia ausad diri amang marga silaban na mangalap boruni rajai boru siboya jala di pasu-pasu tuatama tulu dak dana bawa di hami. Soni majo amang pertinadan dia pala tikion. Di tikion amang pabotol nai majo songon keadaan ni dot situasi ni huriata na dong di Sumedang. Molo huriata na arung di Sumedang amang gudang ni ruasna 120
walu rumah tangga amang jalan amardalan pakobasion di Huriatta di Sumedang 20 tahun ima pagaran ni Huriatta Resotoria Martarina tahun jalan maringanan mahami amang memuji Tuhatta di Sumedang ima di lahan nong pinajari ni Huriatta di lahan naso apalalu nas dope amang jala tahap proses pelunasan dope di Huriatta di Sumedang jala las adong do bangunan nilahani jala adong do naking di layar iber kami jala di sima hami amang marminggu pasangat potuhata jala di tikyo namang rohami sian Sumedang mengibati sama kunjungan roh gerejawi itu Huriatta on asa totong boy urupan muna hami mengidu Tuhan muna sian materi senang songoni sian terlumbu ima di tangyang muna amang inang songon sautik perdelanan ni nahu torhami naditor ni Huriatta ima lahan na adong di Sumedang molo luasna amang 1.244 meter mamang jala total ni sudi 8 miliar rupiah ma di transaksi ni na penasalahan do Huriatta alaya mang dang waktu di perjanjian 2 tahun do amang naing di Palunas Sami alai di waktu na dang boy amang Palunas Sami dope lahatai alai di landa sida matu hami dengan waktu 6 tahun Palunas Suni alai dengan syarat macicil mahami minimal 20 juta per bulan jala ikon lunas ma di dok nasida dalam 6 tahun alani do amang rohami dia pada tikion son nama dapat tok kamu son papungodana nalao malunas son lahani jala rap dohami dohot pungan ama narosya Sumedang amang jala ngatung gurang humen hami dalam lau papungon imasi nalaho dan nalaho palunas son lahata amang salah satu contoh sonari humuk kami amang ala rap dohami do pungan ama we kami do son pertiga-tiga nami amang buhama asa dapot nalaho pelunasan lahani jala di tikion arong doh buat kami oleh-oleh sa Sumedang amang ima songon adong tahu dohot sau ima na khusus sa Sumedang oleh-oleh jala harap rohanami dihita salukna ba muluboynya undang behubat kami mulak yamang tu hutanami tu Sumedang asa adong buih mengurupi Huriatta ima nalau pelunasan lahan gomos sami mangiru Tuhan munamang asa totong kamu rupan munahami di bagasan tuarena nengro buih di paturu Tuhatta akadalan nabui benon nami nalau mangunasi Huriatta soni mazuna buih pajojor hami amang di Huriatta narong di Sumedang Tuhan masuk kita sarukna mau lihat
Mare Demahita, siap buku ede nomor 670 sada, ayah sada, dan seterusnya, hukma tapasahat pelean muli tutuhata, marhite hite pelean 1A, 1B. Maria.
Damai ni debatana sumurung sian saluhuk na roha. Ima mangaramuti aka ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Urian itu hata. Moliate ma di Tuhan boy hita marsaor di bagasan tikion. On mana opat halihon marjamita hami di Huriata HKBP Bandung Marta Dinata alai on ma parjulu sahali hami marjamita di 10 dengan mahami amanginang patadahon diri tu kita sudi ya au padita sabar tu manggor dainang pangitu bor semanjuntak jala burni rajaina walap hami berhuta barat tuludak dana bawa di hami nuai mangula hami di HKBP Sumedang nunga 1 tahun 5 bulan kurang bobi. Rohami amang inang songonaki didok panitia seksi pembangunan di Huriata laho pencarian dana pelunasan lahan gereja. Nah godang dope ikosituhon nami alepos rohan nami Tuhan memberikan jemaat-jemaat orang-orang yang baik untuk menolong gerejanya. Jadi hubungan kami dua amang inang tahu Sumedang Aido ciri khas Sumedang tahu ditada godang halak tahu Sumedang molo adong di idahamu amang tonga dalan adong tahu Sumedang ra utabodo tahu na ubon namion ala memang tahu Sumedang ciri khas jala tahu legend sian bungkeng jadi anon mula sianon tuhramu mamang inangate ikon habis doi una kami anon mula sianon bukai musik karanjang na budanya dohot sawo, polo sawi, sawo kapas doi, sawo huta, dang sawo kotai, sawo huta, asing dodaina dari tanah yang subur. Manusia namanya, kalau udah proses hamuan non tuh ramuma, asaboy dari hamuan non pasti enak dan tidak menyesal. Imam inang dalan nami, asaboy hami nenget-nenget melunaskan lahan gereja kita, boy haduan di sadatiki. HKBP Sumedang berdiri dengan sukacita la martabar ruasna mamuji guari Tuhan. Juga menginang jala ido pagarani Huriata do HKBP Sumedangi posrohan nami molo Huriaon pasti mangurupi yanakonna ya pagaranna. Songoni mamang inang dihami perkenalan singkat kita sudah nuai tajaha mahatani dibata di kita di Minggu Sadarion, Minggu Trinitatis tersurat di buku Panurirang Yesaya bidu 60 sada mamukasian ayat sada satro di ayat siang di dok dosongonon songgop do tuau to di ni Tuhan Jehovah ala naung miniahan ni Jehovah au mamari taon barita nauli tu halak nadangol marsuru au pauli-uli halak parohan na bojok maniktikon haluaon tu halak natarhurung doho tu halak natarate buhani hurungan maniktikon taon parasini rohaon siang Jehovah dohot ari partubolan ni debatata mangapuli saluhut halak na marsak roha laho paisahon roha ni halak na marsak di Sion mangalehon tu nasida tupal sikka ni sirabun miyak las ni roha sikka ni arsa ni roha ulos na marhadohoan sikkat ni todi na tahuton gabe targuar na sida hariara hatigoran suan-suanan bahen puji-pujian di Jehovah jadi nasida ma paulihon akan naung leleng tarulang akan naung tartaban di narobi nasida muse pajongjokon dohot pai baruhon huta na tartaban akan naung tarulang marsudut-sudut jadi halak ruar jongjong marmahan dorbiamuna jala aka anak ni halak sileban pangulamuna dohot tukang porlak anggur muna alai anggo hamu targoar aka malim ni Jehovah parhalado ni debatata dohonon na tuhamu sinamo ni aka bangso parbegu panganon muna jala hasangapon nasida do soluhon muna sikat ni haurahon muna na selaon jalaon mo silopit
jala alini haeleson marulup-olup nasida di partali nasida di baheni silopik do tiano nasida di tano nasidai ikon maruli lasni roha saling lelengna di nasida ai audo Jahoba na holong roha di hati goran alai na magigi mida taban-taban pangarupaon sai lehonok kudo upanasida di bagasan hasitongan jala pahotokku tu nasida padan saliling-liling na jala tarbarita di aka bangso parbegu pinopar nasidai jala anak nasida di tonga-tonga ni aka bangso sude halak namarnida nasida tadaon nama nasida do pinopar ni na pinasupasu ni Jahoba ido yanggo sahatna marbarita nauli ima tugas pokok ningulu ni halak na porsea marbarita nauli na marlapatan pasahaton asini rohani debata tu saluhut jolma marbarita nauli na marlapatan pasahaton holong ni debata patadon holong debata tu saluhut na jolma asa marhitei lam martaba halak na porsea di debata sada siantri tugas panggilan gereja ima bermarturia bersending pabawahon haburjuon guaso di debata di tonga-tonga ni portibion alani ima tugas tasaluhutna unang lupa hita tugas pokok dan amat penting di tengah-tengah kehidupan kita. Tentu goda aka tantangan. Nah ikut adu patah. Alai marhite pesta Pentakosta naung tarayahon di minggu nasaltu paingotok kita. Todi ido yang menguatkan kita untuk memberitakan firman Tuhan. Molo gogota manginang damar gogohita. Terbatas dongoluta, tetapi Roh Kudus yang menolong kita. Mangulat to dini debata di tonga-tonga ni ngoluta, di tonga-tonga ni portibion. Taida manuai ngamang inang. Tantangan selalu ada. Sian pada nai baru penunga masai disuruh halak Kristen manoba. Sada Kaisar Domitianus gabe debatana. Adong na satia adong nadang. Tetapi walaupun demikian semakin dibabat semakin merambat lam martabata badu halak na porsia di portibion karena apa todi ni dibatas saya mangulado di tongang ngolu halak na porsia di lau marbarita nauli ragam na asing itulah pekerjaan Roh Kudus di tengah-tengah kehidupan kita aha doa manginang hataridani na mangulat to ni dibata di bagasan ngoluta dia selalu menggerakkan kehidupan kita membangkitkan kita. Imana masa dung songgop to di parbadia di tongani aka sisiani Yesus uju di Yerusalem nasida setelah Yesus naik ke sorga 10 hari mereka di Yerusalem menantikan Roh Tuhan yang dijanjikan itu. Dari sanalah mereka berani sianna tahuton gabe hiras di roha. Tidak takut bahkan rela mati martir. Memberitakan keselamatan bagi penjuru dunia. Dengan berbagai bahasa yang dimengerti oleh orang lain di seluruh dunia. Satu tujuan firman Tuhan tidak pernah berhenti. Bahkan para misionaris spesial Jerman. Roh tubang sobatakon. Asahita pe manada Kristus Tuhani. Itulah kuasa Roh Kudus di tengah-tengah kehidupan kita. Mamaritahon hatani Tuhani. Kristus nang mati tersilang jala mulak mengulu ibana sian hamatean. Lapatan namang inang todi ido na panguluhon todi ido na menggerakkan. Ido na dibaritahon di mingguta sadarion turbukta sadarion. Ketika itu bangsa Israel menghadapi penindasan di Babelonia, alai bunga mulak nasida tu Yerusalem sian Babelonia. Ima didok biduon Trito Jesaya. Peristiwa mereka telah keluar dari pembuangan Babel
70 tahun na sida tertaban di luar na asing. Tetapi kasih Tuhan menolong mereka, memakai para panurirang paingoton bahwa Tuhan selalu ada bagi mereka, menolong kehidupan mereka. Ido na ditiktikon Yesaya tu tonga-tonga ni bangsa Israel bahwa barita na pinasat na ima, barita na denggan, barita na patuguhon ha porsyon ni bangsoi asa ingot na sida tutuhani. Dia mayamang inang ima mamaritahon barita nauli tuhalak na dangol, menyampaikan kabar baik kepada orang yang sengsara. Di zaman nuengon godang doa barita-barita, kabar-kabar baik maupun buruk dalam kehidupan kita. Kemanakah kita peka mendengar? Tu dia dita tinggi si pariota, tu hata na buruk do manang tu hata nasuman, hata pasu-pasu mana hata pusa-pusa. Banyak pilihan. Tapi bagaimana kita milih yang lebih tepat? Jangan mudah tergoda, tergiur. Imadah. HP dang binutudupe, buha kasih tonganna. Hati-hati amang inang, ikon manat kita dewasa menyikapi segala berita kabar-kabar dalam kehidupan kita. Ale yang goto diparbadiai mangula di akapanurirangna halakna porsea memberitakan kabar baik, menguatkan mereka yang sedang dalam pergumulan berat. Yang kedua manginang ima merawat orang yang remuk hati, yang terluka hatinya. Boleh nggak terluka manginang unang ben mesti terluka. Ngajatuh di tempat tangga pula kan? Mau po mitop ho basonguni mahata-hata tapi nggak terluka. Mau lihat namang inang untuk menyembuhkan luka itu. Songon paku doi di toko ibana nang dibuat pakui tong masih ada bekas dalam atau sebuah kayu karena dia berbekas. Mana kita? Jangan sampai membuat hati orang terluka. Ido. Napa tuluh namang inang ima memberikan pembebasan kepada orang yang tertawan dan terhurung dalam penjara. Orang yang bebas membebaskan banyak orang. Nah parpudima menghibur semua orang yang berkabung. Rohi tamuladongna di bagasan habok ni roha. On sipata gubonang do pesta sian ngol manikir. Ai made edak dang boyau dah bah marpesta sadarion. Tapi sada wikna. Holan 3 halak manarok marpesta maribu-ribu halak isan ratusan ale molona manikir mangapuli 5 halak. Nah termasuk be dohot pun rumah buha mahita songoni. Hadir untuk menghibur mereka. Nang pinamandok hati inamang inang ale kehadiran kita adalah setengah cara kita untuk menghiburnya. Kerodo hita, apalagi wik talikungata, tetanggata. Bagaimana kita menghibur dia yang sedang dalam perkabungan dan duka cita. Ahita pe ikon ayot tadi songoni. Tapi bagaimana kita berharap dan sangat senang meloroh halak pasaton hata penghiburan kekuatan. Siapapun pasti sangat senang, amat senang. Hidup bayi namang ina mulu pertanyaan sen paradi do akas panguna tabu-tabu kan. Nang sebenarnya harugian doi, tapi karena suka citanya. Las rohaku roh aka huriai itu jabuku ditanya konau las rohana itu adalah lebih pada apapun yang dia terima dalam kehidupannya. Ido manginangate. Jadi mari kita hadir untuk memberitakan sukacita, kekuatan, penghiburan kepada orang yang sedang berduka di tengah-tengah kehidupan. Alania manginang maturpukon ahama naboy si putih hota adung matulu naparjolo ima halak na sinonggopan nito di parbadia gabe halak narade mamaritahon tahun parasini rohaon memberitakan tahun rahmat Tuhan pembebasan ngoluna marpanindangi bersaksi tentang apa yang dirasakan dalam kehidupannya di paboa mai itu sudi halak posma roham lae Tuhani mangurupi ho. Jadi adung kekuatan di dalam kehidupannya untuk memberitakan sesuatu yang baik. Ido ulani todi parbadia di tongan ngoluta, dia mampu bersaksi karena dia sudah merasakan kasih Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita. Dang behita sibuk holan tu dirita sadiri
alai sudah keluar mengabdikan diri kepada orang lain. Alania manginang siang terpukon asa marhite na maswarahon hata di debata di tongan ngoluta lam tudinggan nama par punguata lam tudinggan nama par sorta di dia pehita di punguan pe marga tongon ya tong nangatong ro ala sohea ro ibana bahlai nahuri pudohol nong mate ina musika bagiri nai puangin na kan HP baru iban mendaftar manang ngaliling ibadang ro HP ngasongoni hata-hata na ngasongoni yang mainang tapi bagaimana mengabdikan diri dengannya supaya dia ai beta-beta dan Roma ujung kami doho do denggan ido manginang ate. Jadi seperti itulah kita mau bergerak bahwa Roh Kudus bekerja dalam kehidupan kita. Unang luas to dina hodari di bagas rohata ale to di parbadia to di bata asa mangula ibana mar arbuhona dengan kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, penguasaan diri. Ini perbedito di debata di luari daong. Ku haholongi ho nang pe hacit di bahek rohaku. Ale ho do holoku tuho. Ida tong. Aku berdamai denganmu nang pe dong Allah berdamai do tahu. Tapi kalau aku harus ai ido perbedito di selalu berbeda dengan dunia ini. Idona patuduhono ta manginang di tonga-tonga ni ngoluta. Napa duahon? Karena Roh Kudus di tengah kehidupan kita gabe si pamudai mahita. Pasaton poda dang be holan si podaan ale pasahaton poda mabuan dame dang holan padamehon. Seterus ribut di padame terus menusongoni dang be songoni hita manginang. Tapi mabuan dame tu saluhut halak. Mari tu di parbadia dauma dihita umut-umut. Ati yang manginang dah. Boy do gudang aka tantangan paru kilon memang ido ngoluta isi mana sodopat nasohea mengadupi apa paru kilon ini. Semua. Tapi bagaimana kita menghadapinya ini penting bagi kita. Selalu tidak bersungut-sungut. Apalagi survei madok secara psikologi meludak danak ikon domekel sadari 400 kali. Ido kan? Unang atong orai hamu dak danak molo mekel ibana ala dimuruhi tamuruhi ga bedang mekel. Mekel ibana ro musita, mekel museng nginion ina musik kan? Betahe na ro hama. Rasongoni. Mol mekel ibana lasma rohata. Asa sehat ibana awet muda. Aka ibu-ibu pe, unang pola mabiar. Lam awet hamu ainang buah macarana tetap bergembira, bersenang hati. Itu lebih daripada saintifik, ya kan? Aka nasi-nasi ini. Karena itu bagus sekali. Dengan senyum, sukacita, bergembira, dia akan memberikan dirinya ya, menjadi awet muda, semangat dalam kehidupannya. Itu amang inang ate. Dungi amang inang selalu berpikir positif. AHP namasa positif, jangan langsung menjeskon di dia doho Tuhan. Dan songon amang inang ate. Berpikir positif. Undangan tongro padita, horas amang hari Senin maon, gua kabarmu, mituk dah bang bah ni musik. Jumpa hari Selasa, gua kabarmu amang, hancur dah bah. Terus pasong ni saminggu, saya hancur kacau, neng mati nama, tu pasong ni terus setiap minggu pajak padita. Dah sehat amang, luar biasa amang. Itu amang nang dah. Itulah kehidupan yang dikontur perbadia. Selalu bersukacita, nang pe di boto, berat tantangan itu pasti. Tapi Roh Tuhan tidak pernah berhenti mengasihi kita. Selalu menolong kehidupan kita. Ido dia tidak kon akan misionaris tu tando batakon. No mensen. Ya dia berjuang walaupun dia orang Jerman, ale belajar bahasa Batak, gabe malo ibana dungi diguriton mah. Hatani di batai tu bibelon tu bahasa Batak. Ima no mensen menerjemahkan ke dalam bahasa Batak pada na ibaruon. Dan halak Batak na manuratonon ale no mensen pintar dia. Dan halak Batak ibana ale pintar dia menerjemahkan ini ke bahasa Batak asa saat mata di Batak halak Batak. Senang pada Nairobi dan opukta na manuraton ale PH Johansen misionaris belajar bahasa Batak dengan gigihnya asa saat berita naulion tu bangsa Batak ima perjuangan nasida
Roh Tuhan bekerja atas mereka. Buha malak Jerman, gue bahasa Batak, kita pe, oleh sepatu bahasa Inggris pe maulian. Lama nasida, tapi roh Tuhan bekerja. Dan ada nasa mungkin. Sehingga sampai saat ini, berita kesukaan firman Tuhan tersebar di tengah bangsa Batak. Ujung halak Batak di dia PC adong. Colorado adong. Amerika adong. Singapura adong. Sudema adong di luar Portibion. Karena semakin hebatnya roh Tuhan bekerja bagi kita semua. Jadi tetap kita dipakai Tuhan memberitakan berita kesukaan bagi banyak orang. Sehingga melalui kita nama Tuhanlah dipermuliakan. Lasrohatna dia ke ulau tandang poe godak dan bedang torop kita di bangsa tahun bahasa Indonesia tetapi selalu gigi dalam memberitakan firman Tuhan. Dos doi molo halaidang mangalopa 10 kilo jagal B2 3 kilo tahe sirana 10 kilo tahe da binoto be acim na yate oti pe siranai 10 kilo jagal B2 di ben oti sira tabunai puang imahita sirai memberi dampak rasa bagi banyak orang dan boleh kuantitas goda ikut terus sudah hati dan prosongoni tapi kualitas kehidupan kita beriman di dalam Tuhan anjek matu amanginang terpukon menguatkan kita selalu terus menerus memberitakan keselamatan bagi banyak orang sehingga dengan itu nama Tuhan terus dipermuliakan di tengah-tengah dunia ini. Amin. Martanya kita. Mulyati diho ali Tuhan dihatami nang takasutangyo kami di bagasan tikion. Asarani roha nang pikiran nami mamaritahon tahun parasin rohaon. Tahun rahmat Tuhan di tengah di Portibion. Asa marhite berita nauli lam martabba halak namanadaho wasom gogom dot haluaon na pinasatmo di hami. Udang akatan tangan huboto hami Tuhani. Alai posruhan hami to dimi na mamasu-masu hami. Margogi kami Tuhan patuluson sude sakapmu. Pakai mami ton gabi ulam pasaut ton lomoni roham. So tunggale madati rohanami alai tok-tok kami ton pos rohanami diho nase tok-tok doho mandongani mangurupi mengajari kami marparbuina denggan Tuhan sudi aka pakobasion ulon nami sikenopari Tuhan asa sudi Portibion maka tidakon wasom ditonga-tongani ulun nami sudi nado di Portibion tata mahami namarpungu di bagasan tikion se pasu-pasu kami lion di kami tunang ni roha hadamion do las ni roha pasu-pasu aka ulas genopari Tuhan to dimi na mengajari kami asa toto kami atupun nasa nadinggan di ulun nami pasu-pasu nang sudi aka yanakon nami sigom-gomi na sida tuan dawa ka parmaraan di sudi aka sakap muriam HKBP Bandung Marta dina tahun Tuhan ho mana patuluson pasadaon sudi aka parhaladom do sudi ruas muriam masih tupahan dia kana dinggan itung-atungan ni huriam Porsia doa tondang adon marisuang Tuhan di ngulu nami na mangaleho na duminggani roha pikiran si humisik itu ngatongan ni tun pilihan nami may Tuhan lau pasaut ton lomo ni rohami martangnya kami nang ros nuriam na marulang tahun bagasan mingguon mulyati madiho Tuhan saya pasu-pasu na sida dan gajang ni umur di ulang tahun pardonga saripion buhi matuan damemi di tonga-tonga rumah tangga nasida mulyate madiho Tuhan on matang yang nami diho di bagasa 10 kami Kristus Tuhan nami tangihon matang yang nami on amin tapuji matuhata marede mahita
matangi yang mahita tapasahat ma piliata tu debata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorowani saluhut silehon-lehon na dinggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Hu pasat hamasian na nilun pilan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hu parhasya kami pilianon patibulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asgiri mon leate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali debata nami, debata ama, anak dohoto di parbadia. Nabadia, nabadia, nabadia doho. Jalagok hamulianmu dilihat portibion. Pinuji jala pinasanga maho, ro disaliling nililing na. Ala ni asin ni roham nang sahat tuhami. Doho tusude huriam. Namarlas ni roha dohami nuaeng. Ala naung di papatar, jal di patadoho ko tuhami hadirionmu. Holong ni roham, asin ni roham, labas ni roham, hasesaan ni dosa, hanguluan sogot, arta silihonon mu sogot, ro di uhum sidabuon mu sogot. Naso habilangan dosudin nai, ay naso dung niatusan ni jolma, di patorakodo tuhami. Naso dung ni ida ni jolmam, di pataridahokodo tuhami. Naso dung hinasihola ni portibion, dibuah kodo dihami. Naso tarlehon portibion dilihokodo tuhami. Alani i hupasat hami matuho daging nami todinami rohanami ro disaluhut na dihami. Asa patawon muhami tu harajaonmu na di Banua Gijang. Hodo manopahami ubahen tubuh hami tu hasyanganon. Say topa jalapay baru mahami. Asa tubuh hami padua halihon, jala gabe partohap di hasyangan narosogot di labumi. Na uduk jala serep do rohanami rotuho, mangalehon rohanami. Say bahin mahi ingananmu, say homa na mangula, jala margogo di bagasak kami. Say paujung ulaon nang pinukami di hami, nang sinahapon mo guar mo tuhami, nang tardidi hami tu bagasan guar mo na badiai. Asa hami diho jalaho dihami. Sailam tanggali rohana buruk siak kami. Jala solukon rohana ibaru tuhami. Asa badia parangen nami. Pabuwa nang mauliate rohanami tuho. Say pargogoy mahami. Asa hu parangheho kami sude na didokmu tuhami. Pabuwa nang tutuhami aka anakmu. Jala panian di hanguluan sogot. Say paian barita nauli dihami. Asa adong pargogon nami. Saliling hubulus hami hasyanganon. Say patugu ha porsyon nami. Marhite-hite to di parbadia. Sahat ro di hamatean. Asa sahat hami tuho. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin aleya manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sisa madusan nami songon panesa nami. Di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jali pasarhon madamena tutodim. Ya. Dihamu tamuin nami nasian HKBP Sumedang. Asa di belakang di gereja tu mahita na Laura Matama andam nate. Langsung mahita tu di belakang hampir siapa di sana. Suasana yang dohok di dongan ama ni Huriata. Asa unapitor mula kita ala hita Ramatama dohot dongatan narosian HKBP Sumedang. Asa rapak mahita tu belakang dah. Mau lihat te? pemberian